Ҫулсерен пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗнче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче саламларӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене кунсерен эпир асӑрхамастпӑр та. Шыв пӗтсен, пӑрӑхсем юхсан, ҫулсене тасатмасан, ҫӳп-ҫап купаланса кайсан тата ытти пӑтӑрмах сиксе тухсан ҫеҫ вӗсемсӗр пурӑнма йывӑррине аса илетпӗр. Ҫак кунсенче вӗсен професси уявӗ. Премьер-министр Иван Моторин, Шупашкар мэрӗ Леонид Черкесов ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене саламларӗҫ. Хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав турӗҫ. Ӗҫре палӑртнисене наградӑсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Главному экономисту общества с ограниченной ответственностью управляющая компания «Жилищный стандарт». Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов, Республика.